башкортлары Рәсәй Федерацияһына караган Курган өлкәһенең көньяк-көнбайышында, Силәбе өлкәһе менән сиктәш Әлмән һәм Сафакүл райондарында яшәй. Был яктала шәҗәрә байрамдары, һабантуйлар, авыл байрамдары Башкортостандагы күп үткәрелә башланы. Рәхим итегез безнең бәйрәмебезгә, шәҗәрә бәйрәменә. Әйдәгез, кунактар, үтеп китегез. Хөрмәтле кунактар, безнең ырыуда иң кадерле кунактарга 5 бармак бирелә. Рәхим итегез безнең табынга. Безнең шәҗәрәне башлап китә Мутик бабай. Һәр буында ут батырдары, данлыклы улдары, кызлары булган. Сидик бабай көтүсе, балыксы булган, һөнәр менән шәгыльләнгәндәр. Курган өлкәһендә яшәгән бөтә башкортларның саны 17 мең. Күбеһе авыл ерендә дөнья көтә. Үзебездә укып чыккандар, институт тамамлап, техникум тамамлап, монда киләләр. Безнең авылда һәр семьяла агрономдар да бар, врачтар да, медиктар да бар, бухгалтердар да укып чыктылар. Укытучылар да югары белемле бер семьяна икешәр югары белемле кешеләр булдылар. Башкортча укыгалар да, рус уку йортын яхшы укып чыктылар. Специалист алдылар, бүтән специалист алдылар. Курган башкортларының үткәне, мәдәни дөньяһы галимнәрне борындан кызыксындыра. Уларның тарихы, теле, киеме, көнгүреше, Хатай, Әйле, Табын ырыуы башкортларына якын. Авылдай халкы бит бердәм халык. Элек-электән үзенең затына таянып, үзенең ырыуына ишанып яшәгән. Авылдайда ул һаман да дәвам итә. Миңа 10 яшь кенә, картнәймә кунакка барганда картнәйм менә шул мендәрдә тегеп утыра. Картнәй нимә эштәйң дим. Картнәйм әйтә, менә шуны мин үләрдән алда инәңә бирермен ди. Һин зурайһаң, инәң һиңә бирер ди. Ул булды 1976 елда. Менә һәр 37 лет спустя бабушка мне передает. Мы будем хранить это по женской линии. Курган башкортларының теле башкорт теленең көнсыгыш диалектына инә. Аргаяш һөйләшенең ялан катай төркеменә карай. Мәсәлән, әдәби телдәге «ҙ» урынына «th» куллану бар. Каз, хас, кыз, кыз. Шулай хәлде белдергән һүзләрне үзенчәлекле итеп әйтү бар. Мәсәлән, сабыр итү, сабырсылану, кунак итү, кунактау, хәл алу, хәлдәү һәм башкалар. Курган өлкәһендә яшәгән башкортлар башкорт телендә укудан мәхрүм. Һуңгы елларда бөтенләй руслашу бара. Дөресүгә инде шул менә Бакай авылында үзебезнең телебезне югалтмаска, бөтен гореф-гадәттәрне, нидәрне, традицияләрне дип әйтәбез инде шул тотырга, балаларны өйрәтәбез, үзебез дә шул бөтен башкорт телендә һөйләшергә. Зур рәхмәт сезгә. Тарихымды онытмам, тамырымды курытмам. Аның мукса һала бар, менә тегелгән специально аңа. Октябрь революцияһынан һуң 1927 елда Курган башкортларына тәүге фәнни экспедициялар юллана. Бик бай этнографик табыштар Тарих, тел һәм әдәбият институтының архивында гыйльми эштәрдә сакла. Был яктарда үткән фольклор, этнография экспедициялары һаман да ифрат бай материалдар ия. Борындан был төбәктә Кыйса Юсуф, Буд егет китаплары киң таралган. Таргын менән Кужа күп олы иртәктәр, олың гөйле башкорт йырдары, легендалар һаман да язып алына. Уй, күлмәге
Туған ерде болған бақыты. Бақытлы итараны хүйган гына егіті. Той күлмәге кийгән кыз баланы инәкәйе буен үстерә. Хәзер инде үсеп еткән тормыш косагына тапшыра. Күндә иртән бер-берегезгә йылы һүзләр әйтегез. Әйдә, минем аягыма кереп. Борынгы олы Башкортстан биләмәләрендә яшәгән курган башкортлары аяныслы һынаулар үтә. Алтын Урда таркалгас, улар Сибир ханлыгы эсендә кала. Артабан Рәсәйгә кушылу. Оренбур, Екатеринбург, Силәбе өйәҙҙәренә инеү, төрлө кантондарға бүленеү. 2-3 буатшлай үтә. Кантондар бөтөрөлгәс, был ерҙәр Оренбур, Пермь, Екатеринбург, Шадрин губерналарына инә. Октябрь революцияһынан һуң бөгөнгө курган башкорттары яшәгән төбәк Башкорт Совет Автономия Республикаһына индерелә. Ләкин революциянан һуң күп тә үтмәй, был ерҙәр Башкортостандан тартып алына һәм Урал өлкәһенең Силәбе округы дип атала башлай. 1943 елда иһә Силәбе өлкәһенән Курган өлкәһе бүленеп сыга һәм Әлмән, Сафакүл райондары Курган өлкәһенә бирелә. Ни өсөн булай һуң? Курган өлкәһенең тәбиғәте бик бай, йылғалар, күлдәр күп. Ер асты ҡаҙылмалары шулай уҡ ифрат бай. Һәм шуға күрә был төбәк әле бер, әле икенсе сәбәп менән Башкортостандан тартып алынған. Байрамға зур баһа бирәмен. Сөнки ошондай байрамды үткәрү өсөн әҙме көс түгелгән. Рәхмәт ауыл халҡына, ошо байрамды ойоштороусыларға. Барына ла ҙур рәхмәтлемен. Хоҙай Тәғәлә барына ла һаулыҡ биреп, именлек бирһен. Вай хайҙағына тигән ай тауышҡа төлкө ҡаса һарыла ҡамышҡа төлкө ҡаса һарыла ҡамышҡа үлмәһә лә егет үлмәй икән күкрәкәйе тулыла һағышҡа күкрәкәйе тулыла һағышҡа. Урындағы башҡорт халҡының Олы Башҡортостан менән бер ил булып йәшәргә теләүе бер ҡасан да иҫәпкә алынмаған. Шуға ҡарамаҫтан, ҡурған башҡорттары тип үҙҙәрен туплап, таралмаҫҡа һәм юғалмаҫҡа тырышҡан милләттәштәребеҙ ошо көндә лә үҙҙәренең милли, мәҙәни йөҙөн, телен, ауыҙ тел ижадын, милли кейемдәрен, йолаларын һаҡларға тырыша. Был ауылда электән ғөрөф ғәҙәттәр тотоу, башҡорт теле күп, основной халыҡ мында башҡорттар йәшәй, нәҫелдәрен белгән халыҡтар күп. Мин был ауылды инде үҙемсә күп ерҙә беләләрҙер тип уйлайым. И беләсәктәр. Рәхмәт балаҡайҙарым, һау булығыҙ. Һеҙгә ғүмер теләйеп, оҙон ғүмер бәхетегеҙҙе бирен Алла Тәғәлә. Атай алтын ҡаҙыҡ, әсәй алтын ҡанат тип әйткәндәр боронғолар. Башҡорт телен вообще бөтөргәндәр. Шунан беҙҙең ауыл халҡы яҙҙы Мәскәүгә, Палата националистиға, беҙҙең Курган облысының районда депутаты, анан килде башҡорт телен как предмет өйрәтергә тип, шунан хәҙер как предмет өйрәтелә башҡорт теле. Балалар башҡортса йырлайҙар, башҡортса бейейҙәр, башҡортса һөйләшәләр. Элек-электән Курган башҡорттары малсылыҡ һәм игенселек менән шөғөлләнгән. Ә милли кейемдәр ҡатай, әйле, табын ырыуҙарына оҡшаш. Тамбурлап ҡайыу ҡатын-ҡыҙ кейемен генә түгел, ир-аттың байрам кейемендә биҙәй. Тәңкә баҫылған түшелдеректәр Курган башҡорттарында яға тип йөрөтөлә. Бында бик башҡорт ауылдары бар. Аҙналы, Баязит, Баҡай, Сөләймән ауылдары бар, Мырһабай. Мин уларға барыһына ла түҙемлек теләйем, шул ошо байрамды көтөп алһындар, шул кимәлле итеп үткәрһендәр барыла.
Әлмән районына хас шау көмеш тәңкәнән генә баҫылған муйса түшелдеректәр Башҡортостандың төньяҡ көнсығышында, Свердловский, Пермь өлкәләрендә таралып йәшәгән Ҡатай, Табын, Әйле ырыуҙарында ла бар. Ҡуш яулыҡ, йәғни ике яулыҡты бергә ҡушлап ябыныу да был яҡтың милли кейем өлгөһө. Күлдәк итәктәре тамурлап ҡайыулы, аяҡ кейеме булған сарыҡ шулай уҡ ҡайыулы бында. Сафагүл районының Әбүтәй, Баҡай ауылы кешеләре үҙҙәренең шәжәрә тамыры әллә нисә 100 йылдар элек оло башҡорт ырыуҙарына, Ҡатай, Әйле, Табындарға барып олғашыуын белә. Ул бәйрәмде традиционно итеп үткәрергә, итеп йылда үткәрергә кирәк. Иң матур кирмәне һайлауда, иң бай ашһыуҙа һайлауда, әйберҙәр кимәлендә кирмәне һайлауда бик ауырғараҡ тура килде, сөнки барыһы ла бай булды. Байһы ла бай ғына түгел, күркәм булды. Күҙҙе, нурҙы алып тора, күҙҙең нурын. Беҙҙең ауылға шул йәштәр кире ҡайтһын, кире килһендәр, мында ер күп, менә күлебеҙ бар беҙҙең, күлебеҙҙән беҙ һыу ҙа эсәбеҙ, шунан балыҡ та тоталар менә. Шуңа ауылыбыҙҙы күтәрергә, йәштәр килһен тип теләйбеҙ. Шул беҙгә кәрәк. Ҡурған өлкәһенең Сафакүл, Әлмән районында йәшәгән башҡорт халҡы беҙҙең ҡәҙерле милләттәштәребеҙ. Боронғо оло Башҡортостан ерҙәрендә йәшәүҙәрен дауам итеп, һаман да туған телде, тарихты, шәжәрәне, моңды һәм рухты һаҡларға тырыша улар. Сафакүл районының Әбүлтәй, Баҡай ауылы халҡының ихлас шәжәрә байрамы күп хистәр, уйҙар тыуҙыра. Аҡыллыға ишара тигәндәй, һаман да ил һөйәрлеген, көләслеген, өмөтөн һәм ҡотон юғалтмаған ҡәрҙәштәребеҙгә бөтә Башҡортостан мең рәхмәтле.